¿Qué onda mi receta de YouTube? ¿Cómo andan o qué? Ahora, el día de hoy, me han hecho muchas preguntas ahí en los comentarios de que por qué su automóvil hace ruido en las mañanas cuando lo prende. Y luego se le quita unos segundos y se le quita. Vamos a checar cuál es el detalle que probablemente tenga tu unidad. Aquí tenemos este tensor, es el tensor de la banda. En esta unidad, en este caso es de una Nissan. Pero la mayoría de los automóviles traen este tipo de tensor. Cuando este tensor se daña, no retiene la presión del aceite. Entonces en la mañana, toda la noche cuando tú lo dejas prendido, apagado el carro, se empieza a descargar el tensor que es este. Se empieza a descargar y entonces el tensor queda acá. Entonces, cuando tú lo prendes en la mañana se queda sin aceite y mientras no sube el aceite está el tensor. Luego lo tensa y es cuando se le quita el ruido. Entonces cuando los tensores están dañados pasa ese detalle. Por ejemplo aquí también. Aquí adentro hay otro tensor. Ese tensor que da la tensión a la cadena de abajo. No sé si se alcanza a ver, ahí se ve. También ese tensor, cuando está dañado, pierde presión ahí, lo prendes tú en las mañanas, si no tiene aceite, cuando tiende a hacer el ruido. O también cuando la cadena, que es esta, ya está floja, los eslabones tienen juego sobre el engrane, también genera ruido en las mañanas o a veces ya de ruido constante. Entonces por eso es muy importante estar cambiando el aceite. De vez en cuando, pues si empieza a hacer ruido, quitar el cárter de motor y limpiarlo, limpiar el sedazo. Por ejemplo aquí, si ustedes ven, pues aquí están las venas de aceite. Unas son de aceite y unas son de agua. Todas esas deben de estar limpias. ¿Y cómo se mantienen limpias? Cuando tú constantemente, no constantemente, o sea, cada que necesita el cambio de aceite, pues hacerlo, ¿verdad? No dejarlo a la desidia. Porque si no, es lo que pasa con estos tensores. Pierden su función de estar haciendo la tensión sobre la banda. Por ejemplo, ustedes clávense. Este tensor tiene un agujerito aquí. Miren, lo voy a aplanar. Ahí está, miren. Ahí sale el aceite. Ese tensor tiene lubricación por dentro del pistoncito. Cuando el pistoncito ya tiene juego, se fuga el aceite por aquí, por abajo. Y pues la cadena ya no tiene tensión en las mañanas. Ya cuando tú lo prendes, sube el aceite, se carga y es cuando se le quita. Es una pregunta que me han preguntado mucho ahí en los comentarios. Hay algunas otras probabilidades, pero casi siempre es este detalle. Pues ahí se las dejo, raza, espero les sirva. Cualquier detalle que quieran, síganme escribiendo en comentarios y ahí seguimos en contacto. ¡Ánimo, señor!